Subtil Records. FK Beats. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera komwe muli kutali ndi Mulungu. Ndinu azibusa inu koma mumayenda ndi nkhosa zanu. Kodi mumatumikira Mulungu wake uti musandamize anthu inu. Munakhala bwanji inu mumuziwe Yesu muchoona linu. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Musazinamize Mulungu sayang'ana zomwe uli nazo kapena zomwe ukuchita koma amayang'ana mu mutima. Amayang'ana mu mutima. Kodi ndinu akhristu orani mesa Yesu Kristu anatisira chisanzo. Kodi chisanzo chomwe musaliracho mukuchitenga kuti mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumafomeleza kuti mumaziwa Mulungu koma ndese ntchito zanu mumamukana. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera koma mphamvu yake mudayikana kale. Mumaoneka ndi nkhope zopemphera